Hello, ripengrang, namchimengama sakantian, namchimengena ka·dongengamo. Anga attamgni video tariatjaon, na·simangni comment-koba nikna sikpilaha, aro na·simangba angni mikkangko nikna sikpilengnokmo. Dakemon anga da·attamde na·simangna mingsa information ra·bataiaha, mingsa ga·sugipa apps-ni gimin. An·ching WhatsApp-ko jakkalgijaba message gita na·a voice chat ka·na gita man·gen. Aro photo, video-rangko watna gita man·aigen, je dingtang dingtang sticker-rangkoba WhatsApp-o jekai jakkala, gita jakkalna gita man·aigen. WhatsApp donggijaba na·a message gitaba jakkalna gita man·amo, andakemina na·simangna da·alo information-ko ra·baa, andakemina na·simang video-ko chakchike nibo, unode na·simang ma·siaigen, anga skie on·anggen, maidake dakna nanga, maidake ka·na nangamo, anga na·simangna apps-ko, ia apps-ni bimingko anga ning·o last-o anga apps-ni bimingko minge agane on·atgen aro screen-o na·simangna mesokatgen. Na·simang install ka·emina jakkalna gita man·gen dakemina hai. Rimchaksoa sakantikon gitalgipa video-na aro Garo Jolbot YouTube channel-ona na·simang nienga Garo Jolbot YouTube channel-ko. Dakemina gital mande ong·genchim ong·ode channel-ko subscribe ka·bo aro bell icon-ko subscribe donangbo, jedakode angni video gital update ka·taio gital notification-ko man·sona gitamo. Dakemina hai an·ching betbet damgija mai dakgipa apps-chim. Da·ode nibo ripengrang phone screen-o nibo unode ma·sina gita man·gen, mai dake dakna nang, mai dake dakna nangamo. Da·ode an·ching iako nibo, ia WhatsApp-ko jakkalgijaba na·a choliaihamo, photo watna, video watna, aro voice chat ka·na gimik dakna choliaia. Andakemina ia message-ko jakkalgijaba choliaijok. Ia message-ko jakkalgijaba unon man·aiha, andakemina WhatsApp-ko jakkalgijaba na·a man·aihamo. Da·ode iako jakkalskana man·aijokmo, iaba message dandakoba na·a voice chat ka·na man·a, aro photo, video gimikkon watgrikna gita man·aiamo. Da·o gita anga skanggipa mesokatgen, iako open ka·bone, indake open ka·angbo. Open ka·eming, da·ode ino maibanade skanggipa setting tarichengna nanggenmo. Setting tarinade ia nang·ni logo-ko nikgen, ia nang·ni logo-on dake click ka·bone. Dake click ka·emina da·ode iachi manage setting gipa donga, ia manage setting-ko click ka·bo. Manage setting-o dake click ka·demina general-o sikdepbo, ia general-ko dake click ka·babo. General-ko click ka·ani ja·mande ia kosako RCS chat ingipa donga, ia RCS chat, ia. Iako na·a click ka·bone, dake click ka·bo. Dake click ka·eming iano off ong·e dongenggipako na·a iako on ka·bo, dake on ka·bo. Dake on ka·bo. Dake on ka·atani ja·mande aro ia ka·machi scroll down ka·bode iano niktaigen. Ia ge·sagipakoba na·aban iakoba on ka·bone. Allow dakatbo. Allow dakatbo da·ode ong·jok. Dakemina back ka·angbo. Back ka·eming anga na·simangna bebe ra·ja ong·ode anga chat ka·ebe mesokatgen. O skanggipa na·a maibana skangmo chat ka·naba contact number ma·sijanaba donga. Da·ode contact number-ko baniko man·gen ode ia start chat ingipa donga. Ia start chat-ko na·a dake click ka·bo. Start chat-ko click ka·emde scroll down ka·atbo, scroll up ka·atbo, dake ka·atemina sana chat ka·na am·engachim na·a phone number-ko dake sikdepbojokmo WhatsApp-o chat ka·gitan. Dam ia anga voice chat ka·atenia da·simo. Nibo ianone. Hello bro, namengama? Hello bro, namengama? Dake anga chat ka·a, dakemingna. Da·ode, voice chat ka·nara mai dakna nanga, ia voice chat-nade. Na·simangna mesokatenga. Voice chat-nade ia volume button dakgipa dongabamo, ia volume button dakgipa iako click ka·bone. Dakemina photo watnade ia donga, aro ia gitaba man·gen, ia plus sign dakgipa gitaba. Nibo anga da·o skie maibatgen. Voice chat ka·namo skanggipa ia voice chat indake sikdepatbo. Voice chat-ko sikdepeming, iano nikengane, ia mic dakgipa nikabamo, ia mic dakgipa. Ia mic dakgipakon dake click ka·bone, click ka·eming. O, da·ode anga record ka·gipa, maibaska anga voice chat ka·ongode ua record ka·gipa ku·rang man·jabamo. Da·ane. Hello bro, maikenga? Angna reply ka·atbora ge·sa mangmang maikoba jekoba ne. Attach. De attach dakemina da·ode iako send ka·nade iachi message send dongabamo iano. Ia message send. Iako na·a click ka·atbone. Sorry, da·one. Iako dake click ka·atebo, unode send ong·angaijok ian dake. Send ong·anga. Dakemina uchi right ka·aigenok ne WhatsApp gitanmo. Dakemina da·ode photo watnade ia nang·ni photo watnagipako na·a iako click ka·bone, iakoba click ka·aibo, iakoba click ka·aibo, aro sticker watnade iaba dongamo. De click ka·emina watna gita man·aigen. Da·ode, anga iako click ka·atenga nibone. Ia photo-namo. Ia photo-na click ka·ode, nang·na indake nakatgen ia photo. Na bako watatnaka nang·ni photo namnika video-koba photo-koba watna gita man·aigenmo. Dakemina aro iachi plus sign dakgipakoba nibo. Ia plus sign dakgipakoba sikdepataibo, ia plus sign dako sikdepatoba. Iano nang·na gallery donggen, aro dingtang dingtang maibarang donga, sticker-rangmo. Dakeming location gimikkon watna man·a, dakeming ia gallery-ba donga. Ian dake Ia gallery gita sikdepegimin na·a maiko watatgen, anga photo ia battery-ni gimin watana, battery-ko ne. Da·ode ian, iachi sign maiban nikengaba mo, ia sign maibani, ia send ka·ani, ia send ka·aniko dike send dakatbo, unode ia maiba photo i·angagnok mo. Da·o anga nibo gallery da maiba mena anga photo watana ne ge·sa. Ia photo watatenga ia. Ia photo watenga, ia WhatsApp gitan i·angaiba mo. Nibo ia WhatsApp daken i·angaiba mo. Ia WhatsApp daken i·angjok, da·ode right ka·jokba mo. Dake photo, video aro chart gimikko watemina jakkalna gita aro sticker watnade iakon sikdepatemina. Nenu sticker-koba na·a mai dakgipako watna sika, nang·ni watna sikako sticker-ba choose ka·emina watna gita man·gen mo. Da·o good morning nide. Ia good morning-gipako watna ong·oba, ia good morning-ba dingtang dingtang donga mo good morning-niba. Uan dakgiparangko na·a jakkalna gita man·gen, dake send ka·emina jakkalna gita man·gen mo. Da·ode nibo plus sign donga. Da·ode file-niko watanaba man·a, aro contact number watanaba, ia contact number-ko sikdepatemina na·a ia gitan watatnaba man·gen. Send dakatenga ne. Nibo bini Airtel gita ka·atenggipa iano typing-koba nikgen, WhatsApp gita nikaigen nibo ne. Iano bini typing-koba nikgen nibo ne. Type ka·bo inatenga ro anga mo. No typing ka·ode ichin nikaigen no nino ia typing ka·ani nikengba mo, bia typing ka·engba mo. Ia nikenga nibo ne. Bia typing ka·engba mo. Ia nibo typing ka·enga ia. Ia typing ka·ba mo. Ia WhatsApp gitan nika ia typing ka·oba. Ua bini typing ka·oba ian WhatsApp dake nika ian bo. Angni text sokangjama. Ken, da·ode Play Store-chi babo ne. Play Store-ko, nang·ni Play Store-ko open ka·bo. Play Store-ko open ka·eming iano nang·ni search bar-o search ka·bo. Andake ne. Google Message ne. Google Message ine search ka·bo ne, indake. Google Message ine indake search ka·bo. Dake search ka·ode iano nang·na nakatgen Google Message mo. Ko indake sikdepatode iano nang·na install ka·na mesokgen iano. Ade da·ode install ka·gimin dongani gimin open-sa mesokaijokba mo. Indake mina na·a iko install ka·eming jakkalbo, da·ode WhatsApp-koba jakkalna nangja, message-koba jakkal, an·ching phone-ni message-koba jakkalna nangja. Ugitan na·a voice-ba chat ka·na man·gen, photo-ba watna man·gen, video-koba watatna man·gen, aro dingtang dingtang sticker-koba na·a watna gita man·aigen mo, WhatsApp gitan iaba, WhatsApp dake jakkalna gita man·aia mo. Gimikan ma·sirikenggen, ka·donga mo, ma·sirikja ong·ode video-ko skip ka·emina name dake nimina jakkalaibo install ka·eming mo. Dakeming da·alni video-de iasan ripengrang, na·simang chakchike bini suani gimin na·simang sakantikon mitelna kusi ong·bea. Sakantikon mitelbea, dakeming re·baenggipa video-ko niangskana, na·a video-ko namdakenchim ong·ode video-ko like aro channel-ko subscribe ka·e donangna gita gualnabe. Dakeming da·tamba sakantinan. Bye bye.